Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Miauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei. Weic naaiv mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux heuc I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv. Naaiv se yiem Ye^le^mi da'3 zaang da'6 taux 18 yiemc. Ye^le^mi da'3 zaang da'6 taux 18 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yiem Yo^si^yaa Hungh gunv nyei ziangh hoc Ziouv gorngv mbuox yie, Meih buatc ninh zoux nyei fai? Ngaengc doz nyei I^saa^laa^en faaux norm-norm mbong-hlang yaac yiem diuh diuh ndiangx-nyiemz ga'ndiev hienx. Yie yaac hnamv daaih, ninh zoux liuz naaiv deix yietc zungv sic ziouc nzuonx daaih lorz yie. Mv baac ninh maiv nzuonx. Ninh maiv ziepc zuoqv nyei nziex Yu^ndaa buatc nyei. Ninh buatc laaix ngaengc doz nyei I^saa^laa^en zoux nyei yietc zungv hienx nyei sic, yie bun leih cai sou yaac zunc ninh mingh. Mv baac ninh maiv ziepc zuoqv nyei nziex Yu^ndaa maiv gamh nziex. Ninh yaac mingh zoux hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Weic I^saa^laa^en naaiv deix maaic buonv-sin nyei jauv se heng nyei sic, ninh ziouc bun deic-bung maaih uix, aengx baaix la'bieiv caux ndiangx. Maiv gunv naaiv deix yietc zungv sic, ninh maiv ziepc zuoqv nyei nziex Yu^ndaa maiv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie, kungx zoux jaav nyei eix leiz hnangv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Ngaengc doz nyei I^saa^laa^en biux mengh ninh maiv ndongc maiv ziepc zuoqv nyei Yu^ndaa dorngc zuiz. Mingh maah! Hungx jienv baqv bung maengx zunh naaiv deix waac. Oix zuqc gorngv, Ziouv gorngv, Ngaengc doz nyei I^saa^laa^en aah! Nzuonx daaih maah! Yie maiv nouz jienv mangc meih, weic zuqc yie korv-lienh mienh. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Yie maiv yietc liuz qiex jiez, kungx oix zuqc nyiemc meih zoux dorngc nyei zuiz. Se meih ngaengc Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Meih yiem diuh diuh ndiangx-nyiemz sueih eix zorqv ganh bun ganh fingx nyei zienh. Meih yaac maiv muangx yie nyei qiex. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Ziouv gorngv, Ngaengc doz nyei naamh nyouz aah! Nzuonx daaih maah! Weic zuqc yie zoux meih nyei Ziouv. Yie oix yiem yietc norm zingh ginv yietc laanh, aengx yiem yietc fingx ginv yietc laanh, yaac dorh meih mbuo taux Si^on. Yie yaac oix bun horpc yie nyei hnyouv nyei goux yungh mienh, dongh haih longc wuonh zaang caux bieqc hnyouv nyei jauv goux meih mbuo. Ziouv gorngv, Meih mbuo yiem deic-bung hiaangx camv jienv faaux wuov deix hnoi-nyieqc, mienh maiv aengx gorngv, Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang. Naaiv nyungc jauv maiv yiem hnyouv, maiv jangx, maiv hnamv taux yaac maiv aengx siang-zoux norm aqv. Wuov deix ziangh hoc mienh oix heuc Ye^lu^saa^lem benx Ziouv nyei weic. Maanc guoqv mienh oix gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem Ziouv nyei nza'hmien. Ninh mbuo ziouc maiv ngaengc jienv ei ninh mbuo ganh orqv nyei hnyouv zoux. Taux wuov deix hnoi-nyieqc, Yu^ndaa nyei zeiv-fun caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix gapv jienv, ziouc yiem baqv bung maengx nyei deic-bung daaih taux yie ceix bun benx meih mbuo nyei ong-taaix nzipc nyei buonc deic-bung. O Iu-Mienh nyei zungv daaih sienx, meih mbuo maiv dungx mienv leiz sienx hnyouv Ziouv Yesu Njoux Hungh. Hnamv zuqc korv-lienh Iu-Mienh muoz-doic maaih sienx, mbuo cingx doqc doqc naanc naanc weic laaix mbuo ganh maaih Ziouv Yesu. Iu-Mienh jouh dorngc, Saadaan duqv sieqv cin hnyangx. Saadaan kungx daaih zoux hoic, daaih caeqv nzaanx guangc mbuo doqc naanc. O siemv singx, sieqv yiem nanv nqoi mbuo zuangx, kungx zoih fiem nzauh huaang zuangx sienx doqc naanc maiv duqv kuh yiem. Hnamv daaih gengh nzauh, baeqv diuc cin horngh ndau gaux, meih maiv haih diuc tengx mbuo kungx maiv nduqc dauh Njoux Ziouv Yesu. Tov Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh yietc zungv lomh nzoih daaih sienx Njoux Ziouv Yesu, ninh ziouc tengx mbuo. Ih hnoi doqc naanc, maaih zanc mbuo duqv kuh yiem. Laengz zingh Yesu zunv jauv, mbuo duqv kuh biouv diuh diuh baengh orn. O siemv singx, sieqv yiem nanv nqoi mbuo zuangx, kungx zoih fiem nzauh huaang zuangx sienx doqc naanc maiv duqv kuh yiem. Hnamv daaih gengh nzauh, baeqv diuc cin horngh ndau gaux, meih maiv haih diuc tengx mbuo kungx maiv nduqc dauh Njoux Ziouv Yesu. Tov Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh yietc zungv lomh nzoih daaih sienx Njoux Ziouv Yesu, ninh ziouc tengx mbuo. Ih hnoi doqc naanc, maaih zanc mbuo duqv kuh yiem. Laengz zingh Yesu zunv jauv, mbuo duqv kuh biouv diuh diuh baengh orn. Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv I^saa^laa^en Mienh, mv baac I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix yaac maiv oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung nor, gorngv mbuox mbuo zinh ndaangc mbuo sienx dorngc jaav nyei zien lauh gau, mv baac ih zanc corc maaih mienh muoz camv gau maiv oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv oix goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Maaih deix mbuo sienx daaih nyei mienh yaac maiv oix sienx longx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, mv baac mbuo maiv longc hnyouv sienx, mbuo yaac maiv longc hnyouv lorz Tin-Hungh nor, mbuo m'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh wuov nor zoux dorngc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih zoux ninh nyei buonc, zoux ninh nyei siou-setv, zoux ninh nyei siang-mbuangz, zoux ninh nyei auv. Mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv ziex nzunc ziex norm dorngx, Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh nyei fingx cuotv daaih. Mbuo jangx duqv nor, yiem Noyaa wuov daaih aqv. Maiv gunv yiem Noyaa nyei ziangh hoc, Ging-Sou maiv gaengh heuc ninh mbuo benx I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv m'daaih benx Noyaa nyei fun-faqv. Tin-Hungh njoux Noyaa caux ninh nyei hmuangv doic yiem mbiungc-suiv imx cuotv daaih. Nqa'haav taux Apc^laa^ham nyei ziangh hoc Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham cuotv daaih, aengx ginv I^sakc cuotv daaih, aengx ginv Yaakopv daaih benx I^saa^laa^en Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Mbuo yaac jangx duqv jiez gorn se Yosepv zuqc ninh nyei gorx mbuo maaic ninh mingh I^yipv Deic-Bung zoux bou zoux nouh. Liuz Yosepv za'gengh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun ninh. Nqa'haav ninh aengx bien ninh nyei die, ninh nyei gorx mbuo yietc zungv aengx mingh caux jienv ninh yiem I^yipv Deic-Bung. Nqa'haav Yaakopv nyei seix jiex mi'aqv. Aengx taux Yosepv nyei seix jiex liuz, wuov nzunc hnoi, da'nyeic baan fai da'nyeic doic I^yipv Mienh zinh naaic maiv hiuv duqv Yosepv dongh haaix dauh, maiv hiuv duqv Yosepv se dongh njoux I^yipv Mienh nyei maengc cuotv daaih wuov dauh, se laaix wuov zanc lungh haanz nyei jauv. Tin-Hungh bun Yosepv hiuv duqv, Yosepv ziouc mbuox Faalo Hungh, oix zuqc mbenc ziangx laangh ziqc ziex hnyangx nyei nyanc, nqa'haav cingx daaih njoux duqv yietc zungv I^yipv Mienh nyei caux yiem I^yipv ga'hlen wuov deix mienh nyei maengc cuotv daaih. Mv baac wuov deix I^yipv Mienh ziang naaic maiv hiuv duqv Yosepv zoux haaix nyungc ndongc haaix longx bun ninh mbuo, njoux ninh mbuo nyei ong-taaix cuotv daaih, njoux ninh mbuo nyei yietc zungv maengc cuotv daaih. Ninh mbuo ziouc jiez gorn zoux hoic I^saa^laa^en Mienh kouv haic, dorh ninh mbuo zoux nouh zoux gong kouv gauh mv fungc aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh korv-lienh haic I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh cingx daaih bun Mose njoux ninh mbuo, dorh ninh mbuo biaux yiem Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Yietc kang jiex yietc kang, Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei domh qaqv, longc Tin-Hungh nyei domh hatc maaz njoux I^saa^laa^en Mienh nyei maengc cuotv daaih, njoux ninh mbuo nyei maengc yiem Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv. Tin-Hungh bun koiv nqoi daaih bun ninh mbuo yangh jauv-nqaai jiex. Taux deic-bung-huaang mv maaih wuom hopv, mv maaih ga'naaiv nyanc, ninh mbuo oix ngorc daic, jaang nqaatv daic aqv. Tin-Hungh bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih yungz ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh bun maa^naa yiem lungh ndortv daaih yungz ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh bun norqc jiex ninh mbuo benx ninh mbuo nyei orv, ninh mbuo nyanc beuv zungx zietc nzengc. Yietc kang jiex yietc kang buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic njoux ninh mbuo. Mv baac zuov I^saa^laa^en Mienh bieqc taux njien-youh nyei deic-bung, bieqc taux Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo wuov norm deic-bung se Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh mbuo duqv yiem ndau-touv longx haic nyei deic-bung. Wuov norm deic-bung zuangx haaix nyungc yaac cuotv. Ninh mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc. Ninh mbuo zuangx a'ngunc biouv yaac duqv a'ngunc biouv, zuangx ngongh nyorx biouv yaac duqv ngongh nyorx biouv. Ninh mbuo zuangx ga'laanv biouv, ninh mbuo yaac duqv ga'laanv biouv. Ninh mbuo nyei haaix nyungc gaeng-zuangx ninh mbuo zuangx ziouc cuotv, ziouc duqv nyanc. Mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en. I^saa^laa^en Mienh zanc-zanc zuotc jienv yiem ninh mbuo ga'hlen wuov deix ziex fingx maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh, caux jienv ninh mbuo baaix miuc-fangx, caux jienv ninh mbuo baaix jaav nyei zienh, hnangv a'jang mbuo doqc jiex Ging-Sou gorngv wuov nor. Ging-Sou gorngv I^saa^laa^en Mienh faaux mbong hlang nyei dorngx hienx zienh. Ging-Sou gorngv I^saa^laa^en Mienh yiem domh ndiangx gorn hienx zienh. Eix leiz se I^saa^laa^en Mienh zuotc jienv yiem wuov norm deic-bung nyei mienh, dongh maiv hiuv duqv Ziouv wuov deix zaangc ninh mbuo nyei zienh, baaix ninh mbuo nyei mienv. Ninh mbuo zuotc jienv wuov norm deic-bung nyei mienh faaux mbong hlang nyei dorngx mingh zaangc ninh mbuo nyei zienh, baaix ninh mbuo nyei mienv. I^saa^laa^en Mienh yaac zuotc jienv wuov norm deic-bung nyei mienh, lorz haaix diuh ndiangx hlo, haaix diuh ndiangx hlang, ninh mbuo mingh wuov ndiangx-gorn baaix ninh mbuo nyei zienh, ziec ninh mbuo nyei mienv. Naaiv deix jauv aqv zoux bun Tin-Hungh maiv longx hnyouv yietc deix. Naaiv deix jauv aqv zoux bun Tin-Hungh qiex jiez haic I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic. Mv baac Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic bun I^saa^laa^en Mienh. Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh laaic duqv ninh mbuo mingh zoux naaic deix ziex nzunc baaix naaic deix ziex nzunc zienh. Laaic duqv ninh mbuo zoux liuz aeqv, daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh mbuo maiv daaux nqaang nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo kungx gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh, mv baac I^saa^laa^en Mienh maaih ziex nzunc maiv hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo huin ninh mbuo nyei diqc daanx, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei nqox-kuotv mbunh jienv Tin-Hungh. Naaiv za'gengh zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun, za'gengh zoux bun Tin-Hungh nzauh haic, se weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh. M'daaih hnangv mbuo dauh dauh m'jangc dorn hnamv mbuo nyei auv, yaac hnangv meih mbuo dauh dauh m'sieqv dorn hnamv meih mbuo nyei nqox nor. Gorngv taux hnamv auv hnamv nqox nor, maaih deix se maiv fih hnangv. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo maiv hnamv ninh mbuo nyei auv, la'guaih caux jienv yiem hnangv, zoux haaix nyungc yaac maiv zoux longx bun auv, gorngv waac yaac maiv gorngv longx bun auv. Auv butv baengc ninh mbuo oix mangc aeqv mangc, ninh mbuo oix goux aeqv goux. Se gorngv ninh maiv oix mangc maiv oix goux ninh nyei auv nor, maiv gunv ninh nyei auv butv baengc kouv ninh yaac maiv corc, ninh maiv mangc maiv goux. Ninh zoux sic daaih hnangv ganh ninh maiv hiuv duqv ninh nyei auv butv baengc nor. Maaih deix se benx dongh auv wuov dauh maiv hnamv ninh nyei nqox, sueih binc ninh nyei nqox zoux haaix nyungc yaac baac ninh maiv gunv ninh maiv corc. Ninh nyei nqox butv baengc ninh yaac maiv goux, ninh yaac hnangv ganh maiv hiuv duqv ninh nyei nqox butv baengc nor. Se gorngv dongh naaiv nyungc mienh nor, mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo ziouc maiv bieqc hnyouv. Se laaix ninh ganh maiv hnamv ninh nyei auv, yaac laaix ninh ganh maiv hnamv ninh nyei nqox, ninh mbuo ziouc haiz maiv maaih haaix nyungc mueiz gorngv Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh hnangv auv hnamv nqox fai hnangv nqox hnamv auv. Mv baac dongh bun mbuo hnamv haic mbuo nyei auv, mv fai bun meih mbuo, dongh meih mbuo hnamv haic meih mbuo nyei nqox wuov deix mienh nor, meih mbuo ziouc bieqc hnyouv longx aqv. Gorngv hiuv duqv gorngv meih mbuo hnamv meih mbuo nyei nqox ndongc haaix camv, haaix zanc nqox butv baengc meih mbuo nzauh taux nqox butv baengc nyei jauv, meih mbuo daux gaux weic nqox, mbuox jiu-baang mienh, mbuox jiu-baang fin-saeng daux gaux weic nqox, lorz ndie zorc nqox oix bun nqox longx. Yaac fih hnangv nyei bun mbuo dongh mbuo hnamv haic mbuo nyei auv wuov deix mienh, mbuo bieqc hnyouv longx nyei weic zuqc mbuo nyei auv haaix zanc butv baengc nor mbuo yaac nzauh. Mbuo nzauh mbuo nyei auv butv baengc kouv nzauh heix zorc maiv longx, mbuo ziouc njiec qaqv nyei tov Tin-Hungh tengx. Jiex liuz tov Tin-Hungh tengx, mbuo yaac lorz ziex nyungc ndie. Maaih deix mbuo ganh zungv maiv maaih nyaanh, mv baac mbuo mingh gaanv nyaanh daaih maaiz ndie weic zorc mbuo nyei auv, weic zuqc mbuo oix bun mbuo nyei auv nyei baengc longx. Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh se hnangv hungh diex hnamv ninh nyei auv nor. Mbuo pou-tong mienh nor, mbuo caux mbuo nyei auv lomh nzoih juangc jienv yiem. Maaih nyanc mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc. Maiv maaih nyanc nyei ziangh hoc mbuo lomh nzoih mingh zoux gong lorz nyanc lorz hopv. Se gorngv mbuo pou-tong mienh nyei auv nor, doix zuqc mba'nziu pien nyei auv, mba'nziu niouv nyei auv nor, auv mingh hienx ganh dauh mbuo yaac maiv noic duqv. Auv oix zoux sic hoic mbuo, guangc mbuo, mbuo yaac mv noic duqv. Mv baac se gorngv hungh diex nyei auv zoux dorngc nor, hungh diex maaih lingc dingc zuiz. Hungh diex yaac maaih lingc guangc ninh nyei auv nyei zuiz. Hnyouv longx hnyouv ndaauv nyei hungh diex nor, ninh nyei auv zoux dorngc mingh hienx liuz ganh dauh. Mv baac se gorngv ninh za'gengh nyiemc zuiz goiv hnyouv caux hungh diex zoux horpc nor, hungh diex ziouc guangc ninh nyei zuiz aengx zipv ninh nzuonx daaih aengx benx hungh maac mingh wuov douc aqv. Mv baac se gorngv wuov dauh auv nyiemc zuiz zoux horpc liuz, maiv lauh ninh aengx mingh hienx ganh dauh, aengx nyiemc zuiz aengx zoux horpc liuz, maiv lauh ninh aengx ganh mingh hienx ganh dauh nor, hungh diex zungv oix dingc ninh nyei zuiz. Hungh diex zungv oix dingc ninh nyei auv nyei zuiz. Hungh diex zungv maiv longc ninh zoux auv, ninh ziouc maiv haih duqv longx, maiv haih duqv njien-youh yiem hungh diex nyei hungh dinc aqv. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh, se hnangv dauh mienh hnamv haic ninh nyei auv. Haaix zanc yaac zoux longx goux jienv ninh nyei auv, fu-sux ninh nyei auv longx gau. Mv baac maaih hnoi maaih dauh ninh nyei laangz zaangc nyei m'sieqv dorn doic nduov ninh, ninh ziouc hnyouv faix daaih zuqc nduov mi'aqv. Ninh caux jienv wuov dauh nziaauc doic mingh hienx ganh dauh mienh mi'aqv. Mv fai maaih deix maiv gaengh benx auv mv baac funx jienv duqv longc zoux auv, yaac hnamv gau wuov dauh jiex zei auv mv fungc aqv. Mv fai maaih deix funx jienv meih mbuo duqv longc zoux nqox aqv, mv baac zoux gau yaac zuqc ganh dauh m'sieqv dorn nduov, meih nyei jiex zei nqox dingc jienv oix longc meih mv baac guangc meih mi'aqv. Yie sienx gorngv, se gorngv haaix dauh buangh jiex naaiv nyungc jauv nor, mbuo gauh bieqc hnyouv Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh ndongc haaix camv, Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox fai jiex zei auv jiex zei nqox guangc mbuo mingh aengx lorz ganh dauh mi'aqv nor, haaix dauh buangh zuqc naaiv deix jauv za'gengh nzauh haic, nyanc hnaangx yaac maiv kuv aqv. Yietc gau duqv orv caux jienv hnaangx zorpc jienv nyanc nor kuv gau mv fungc aqv. Mv baac naaiv nzunc duqv orv caux jienv hnaangx nyanc yaac nyanc maiv bieqc haiz hnangv ndiangx-zaa nor. Dongh zinh ndaangc mbuo haiz mienh waac gorngv, buatc mba'hnoi yaac siqv nzengc mi'aqv, buatc ndiangx-normh yaac yangh nzengc mi'aqv, buatc lungh ndiev tiuv nzengc mi'aqv hnangv naaic aqv. Maaih deix nzauh gau ziang naaic benx baengc daaih hoic ninh mbuo yaac maaih. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou donv I^saa^laa^en Mienh, donv I^saa^laa^en oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, se gorngv ninh mbuo aengx mingh baaix ziex nyungc hieh zienh nor, Tin-Hungh oix bun leih cai sou ninh mbuo. Liuz Tin-Hungh ziouc guangc I^saa^laa^en Mienh, maiv zipv I^saa^laa^en Mienh zoux ninh nyei auv. Mbuo buatc zeiz nyei, laaix I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc, Tin-Hungh bun Atc^si^lie daaih guaatv I^saa^laa^en Mienh mingh mi'aqv. Fih hnangv nyei, Yu^ndaa Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yu^ndaa Mienh fai Yiutai Mienh zuqc Mbaa^mbi^lon guaatv ninh mbuo, naaic se Tin-Hungh guangc ninh mbuo mi'aqv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic, Tin-Hungh hnyouv longx haic, maiv gunv Tin-Hungh nqoi nzuih ganh fingx mienh daaih guaatv liuz ninh nyei baeqc fingx mingh, mv baac lauh deix zuov duqv haaix zanc ninh nyei baeqc fingx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv aengx koi jauv zipv ninh mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei auv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo ni, mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh yaac ginv mbuo daaih benx ninh nyei fingx. Tin-Hungh yaac ginv mbuo daaih benx ninh nyei siang-mbuangz. Mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh gapv zunv daaih mbuo benx Ziouv Yesu nyei siang-mbuangz, mbuo benx Ziouv Yesu nyei auv. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo gorngv mbuo maiv baaix miuc-fangx, mbuo maiv mingh zaangc mienv, wuov nyungc mbuo ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo yietc zungv oix dau gorngv, zeiz nyei, mbuo ziepc zuoqv nyei. Mv fai meih yaac dau gorngv, zeiz nyei, yie ziepc zuoqv nyei. Mbuo maaih deix za'gengh ziepc zuoqv nyei, maaih deix za'gengh longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv mbuo maiv maaih haaix dauh dunh yunh, mv baac mbuo maaih deix za'gengh oix zoux horpc Tin-Hungh, oix ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac dongh wuov norm ziangh hoc mbuo yaac maaih deix m'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo maiv ziepc zuoqv, mbuo maiv longc hnyouv lorz Tin-Hungh, mbuo maiv hnamv Tin-Hungh ndongc haaix. Maaih deix se maaih ganh dauh baeng jienv mbuo mingh lorz Tin-Hungh nor, mbuo mingh hnangv. Mbuo ganh nor mbuo zungv maiv mingh lorz Tin-Hungh aqv. Maaih deix nor se dongh mbuo longx nyei ziangh hoc, mbuo kuh yiem nyei ziangh hoc mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Dongh mbuo kouv deix nyei ziangh hoc nor, mbuo zungv maiv mingh lorz Tin-Hungh aqv. Se gorngv maaih dorngx lorz zinh, maaih dorngx lorz nyaanh nor, mbuo zungv guangc jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh lorz zinh mingh lorz nyaanh aqv. Se gorngv mbuo haaix dauh nyei maengc hnangv naaiv, mbuo haaix dauh nyei hnyouv hnangv naaiv nor, mbuo zungv zorqv Tin-Hungh an mbuo nyei nqa'haav maengc, mbuo maaih ganh dauh yiem mbuo nyei nza'hmien mi'aqv. M'daaih hnangv maaih deix hnyouv camv nyei sieqv fai hnyouv camv nyei dorn wuov nor, se gorngv maiv maaih ganh dauh daaih nqaeqv ninh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc nor, ninh hnamv dongh ninh maaih wuov dauh nyei. Mv baac se gorngv aav dangh maaih ganh dauh taux daaih nor, ninh zorqv dongh ninh maiv nangc hnamv wuov dauh an ninh nyei nqa'haav nqaang mi'aqv. Ninh caux dongh ninh hnamv wuov dauh hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih hnangv naaiv nor zoux bun Tin-Hungh. Mbuo maiv haih zorqv ganh dauh daaih an mbuo nyei nza'hmien, liuz zorqv Tin-Hungh an mbuo nyei nqa'haav. Mbuo maiv haih yietc douc oix mbuo hnamv Tin-Hungh, aengx dorh ganh douc daaih hnamv ganh dauh zienh, hnamv ganh nyungc baamh gen nyei jauv, hnamv zinh nyaanh. Mbuo mv zeiz hnangv naaic, mbuo mv haih hnangv naaic nor zoux. Se gorngv mbuo maiv muangx Ging-Sou kuinx mbuo nyei waac, Ging-Sou kuinx nyei waac se m'daaih Tin-Hungh nyei waac kuinx mbuo aqv. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac kuinx mbuo, mbuo yaac maiv muangx nor, taux ziangh hoc mbuo zungv zuqc dingc zuiz za'gengh kouv haic, maiv lamh kaux dorngx. Maiv gunv Ging-Sou maiv gorngv taux mbuo oix zuqc ziangh jienv Tin-Hungh, mv baac eix leiz fih hnangv nyei. M'daaih hnangv yiem Yo^han 15 zaang gorngv, Ziouv Yesu benx a'ngunc hmei, mbuo benx a'ngunc nquaah. Mbuo haih ziangh biouv nor, mbuo oix zuqc ziangh jienv Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maiv ziangh Ziouv Yesu nor, mbuo zungv zuqc pitv guangc nqaai yaac zuqc buov douc aqv. Eix leiz se, se gorngv mbuo haih nitv Tin-Hungh, mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo haih zoux duqv Ziouv Yesu nyei kuv gong, zoux duqv Ziouv Yesu nyei kuv sic nor, mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv Yesu. Eix leiz se, se gorngv mbuo haih hingh jiex yietc zungv seix hnyouv nyei sic, maiv bun haaix nyungc zinh nyaanh fai baamh gen nyei jauv daaih nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu, oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo oix zuqc bangc Ging-Sou, oix zuqc doqc mbuo nyei Ging-Sou, yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac ziouc zorc longx mbuo nyei baengc, mbuo ziouc maaih qaqv nyei gan longx Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Yesu. Hnangv naaiv tov mbuo juangc jienv muangx dangh naaiv diuh nzung yaac hnamv jienv ninh nyei eix leiz mingh. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc hmeic, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv ginv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. Gorngv meih mbuo yaac ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv ginv, ziouc bun mienh daaih zaangc Diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. O Singx Lingh nyei biauv dongh naaiv, hnamv mienh yienc youh baengh orn, maaih hnoi laanh korv-lienh laanh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, zoux nyouh suonc bun duqv gaax, buangh nzengc yie zungv a'hneiv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. Zeiz nyei, yiem Ye^le^mi nyei ziangh hoc se leih maiv go 600 ndaangc Giduc fai BC nyei dorngx. Tin-Hungh buatc ninh nyei mienh leih Tin-Hungh go, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh zaangc ganh nyungc zienh, baaix ganh nyungc fangx. Tin-Hungh ziouc bun ninh nyei douc waac mienh Ye^le^mi daaih donv I^saa^laa^en Mienh, mbuox ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh caux Tin-Hungh zoux horpc. Wuov nyungc mbuo nyei ih jaax lungh ndiev ni, Tin-Hungh maiv bun douc waac mienh douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Zeiz nyei lorqc. Mbuo maiv maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc waac bun mbuo aqv. Mv baac mbuo maaih mbuo nyei fin-saeng, mbuo maaih mbuo nyei Ging-Sou, mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang mienh gox, mbuo maaih njaaux Ging-Sou nyei ziex dauh mienh, ziex baan ziex yiemc mienh njaaux mbuo. Naaiv daaih benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh aqv. Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, donv mbuo, heuc mbuo zoux horpc Tin-Hungh, m'daaih yangh ninh mbuo daaih, m'daaih yangh Ging-Sou daaih. Hnangv naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei, oix zuqc muangx longx Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux. Maiv dungx bun mbuo leih go Tin-Hungh, maiv dungx yangh dorngc jauv, maiv dungx sienx jaav nyei leiz. Se gorngv mbuo sienx jaav nyei leiz nor, ziouc zuqc jaav nyei leiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, hnamv jienv naaiv deix Ging-Sou haih orn duqv meih mbuo nyei hnyouv, liuz tengx mbuo lomh nzoih haih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih gan longx Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Yesu oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.